Мин 1932 сыллаахха кулун тутар уон күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Первый Наахар нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Онон бу куораттан чугас дойду. Уоннаттан дьэ сэрии дьыллара буолан түөрдүөн иккиттэн түөрдүөн биэскэ дылы ол Наахара оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан наар холкуоска үлэлээн тахсыбыппыт. Сут сут кураан дьылларга, аччык дьылларга иннинэн биһи аччыктыыры, тоҥору-хатары, холкуос үлэтин улахан дьону кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлээн кэлбит дьон киһибин. Инньэ гынан 1945 сыллаахха Первый Наахара оскуолатын төрдүс кылааһы бүтэрэн бараммын дьэ тыа миин 13 саастаах уолу холкуоска үчүгэйдик үлэлээбит, сэрии сыллара холкуоска үчүгэйдик үлэлээбитин иһин диэн Сталин төбөлөөх медалынан наҕараадалаабыттара. Оҕолортон бастакынан. Онон үөрүү-көтүү буолбута. Биһи ол медаль диэн оччолорго билбэт да этибит. Медаль. Онон оҕолор сысса сылдьан көрөллөр-истэллэр этэ. Дьэ курдук төрдүс кылааһы түөрдүөн биэс сыллаахха бүтэрэммин Майаҕа үөрэнэ киирбитим. Били аҕам түөрдүөн икки сыллаахха армия барбыта, Сталинградка киирэн суох буолбута. Түөрдүөн иккиэ бэс иһин сүүрбэ тоҕуһугар барбыта уонна хас сэтинньи хаҕана Сталинградка кыргыһыыга киирэн суох буолбута. Чэти курдук ийэм буоллаҕына үйэтин тухары холкуос ыанньыксытынан үлэлээбитэ. Бары тохсуо этибит сэрии саҕана, сэрии иннинэттэн. Онтон сэрии бүтүүтүгэр түөрт эрэ оҕордубута, биэс оҕо өлбүтэ. Ордук уонна билигин буола бүгүҥҥү күнүнэн ыллахха мин соҕотохпун. Ийэм Биэн алта 65 сыллаах өлбүтэ уонна эдьиийим, балтым, убайым өлбүттэрэ. Иннигинэ соҕотох хаалан сылдьабын. Быйыл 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 мин 90 сааспын туоллум. Кулун төр уон күнүгэр иннигинэ дьэ кырдьаҕас киһи аатын ытык кырдьа саастаах киһи аатыламмын бу кэлэн олоробун. Дьэ бэйэм онтон тураммын дьэ Үөрэнэр туһунан толкуйдаабытым. Туохха Майаҕа киирэн бараммын, ол гынан баран Майаҕа ахсыс кылааһы бүтэрэн бараммын ыалдьан хаалбытым. Атахпынан били ас таҥас суох буолан ким атаҕым ыалдьан кыайан оскуолаҕа бэрт элбэх буолан хаалбытым. Интернаппыт буолла үөһэ харардыгар икки хас километр сиргэ баар этэ. Онон ыарырҕатаммын, уурайан хааламмын, дойдубар таххан нэһилиэк сэбиэтин секретарынан үлэлээбитим. Ол кэнниттэн сразу дьэ ол сырыттахпына миигин эрэ биирдэ холкуос председателэ туох диэтэ быйыл хаас бу тугу холкуоспут дохуока харчы суох буолла, онон сүүһэ атыылы куоракка киирсэр буоллун. Онон дьэ киирис кассирдаа диэтэ. Ону Куприянов Герасим Васильевич диэн сэрииттэн кэлбит киһи баар этэ. Ол киһи кытта миигин дьэ куоракка ыыттылар. Биэс ынаҕы Түүрэн тэлэйгэ баайталаан бараммыт дьэ Первый Наахараттан Тиэлиги диэн сиртэн Дьокуускай куоракка сатыы айаннаатыбыт. Инньэ гынаммыт туох да хас да хонон кэллибит. Аара суолга хонобут, сүөһүлэрбитин хата таарыйа, мин буола кэнниттэн үүрэн иһэбин, оҕонньорум буоллаҕына түөрэн тэлэйгэ ол угуһун үүрэн иһэр. Сити курдук Дьокуускайы булбуппут, онтон Даркылаахха кэлэн сүйэкинэн бараммыт заалакка тахаммыт ыалга түспүтүм, миигин атыһырга түһэрбиттэрэ ыалга. Онон мин ол сүөһүлэрин ханна өлөрбүттэрин билбэппин. Инньэ гынан чолу атыылаабыппыт. Мин кассирдиир этим, кини атыылыыр хачыта миэхэ хуумка уган иһэр. Ордук онтон дьэ төннөн таххан бараммын секретарьдыы түһэн бараммын дьэ үөрэх туттарса диэн Дьокуускайга табаарыспынаан Похоһо Алексей Семеновичтиин бииргэ үөрэммит уолбунаан дьэ куоракка киирдибит. Онно кэлэн кини эдьиийэ баар этэ манна куоракка. Онно түспүппүт. Дьэ ол сылдьан педучилище учуутал булуохум баҕарар буолан педучилище киирэн туттарсыбытым, туттардым уонна күһүн була дойдубар төннө бардым. Туттаран бараммын. Дьэ онтон күһүн була хаас сааһыары оҕус этэ дуу чэ күһүөрү быһыылаат. Онтон төннөн киирэммин дьэ педучилище үөрэх хааланыытыгар киирдим. Директорга киирэриттэн тулаайахпын олох кыаммаппыт инньэ гынан миин интэринээккэ ылаҥҥыт үөрэтин диэн көрдөһө киирбиппин киһим аккаастаан истэ. Биһиги бу хоту дойду оҕолорун ылабыт, эн буолла Мэҥэ Хаҥаластан сылдьар эбиккин, олох чугас эбиккин, онон иин ылар кыайан ылбаппыт диэн аккаастаан кээстэ. Дьэ мин саҥата суох таххан бардым. Түспүт ыалы баран эттим, ону тураннар дьэ туох дииллэр. Ол түөтэ Алексей эдьиийэ дьэ туохтаата, сүбэлээтэ. Ити Киирэ уулусса устун стадион диэки барар итиннэ кульпросвет школа диэн баара. Онно баҕар интэринээт баар буолаары ыйыталас эрэ бараҥҥын диэтэ. Дьэ онно тиийдим. Арай ити дьиэ, билиҥҥи ити турар дьиэ саҥа тутуллан көндө бүппүт эбит. Быйыл күһүн үлэҕэ киириэхтээх дииллэр. Дьэ Роман ыраат барбытым арай биир кыра дьиэҕэ директор олорор эбит. Савин Михаил Тимофеевич диэн. Дьэ кинигэ киирэммин бу дьэ маннайгы боппуруом интернаттаахыт дуо диэтим. А биһиэхэ интернат баар диэтэ. Оччоҕо мин үөрэниэм этэ интернаттаах сири көрдүү сылдьан педучилище интернакка ылбатылар туттарбытым даҕаны да ылбата онон интернат сиргэ үөрэххэ киириэхпин баҕарабын диэтим. Дьэ баһаалыста диэтэ, кинигэ оччолорго уолаттар уохтар мээнэ киирбэттэр эбит. Оччолорго ол иһин дьэ, дьэ баһаалыста докумеҥҥын бараҥҥын аҕал, уонна манна бии хассыҥыттан уже интернакка ылыахпыт диэтэ. Сөп мин сүүрэн тиийэммин интернат докумеммун аан туттардым. Уонна киһим эттэ дьэ, хассыарда кэлээр, манна толуон биэриэхпит, уонна таҥас-сап биэриэхпит диэн буолла. Ити үөрэх буолла уже. Дьэ туран Хасыы тиийэн дьэ дьону үөрдүлэр, эн тирнээхтээх эрэ булбуккун диэннэр, инньэ гынан дьэ хасса да тиийбитин интэринээт сэбиэдиссэни ыҥыран ылан эттэ, чэ бу киһини ыл туохта таҥаста хапта биэр уонна толуонна биэр диэн буолла. Дьэ тураммын үөрүү уонна үөрдүм, дьэ барытын оҥордулар, оччо киитэл Билиҥҥи курдук таҥас-сап буота киитэлэрэ уонна резиновай саппык бачыыҥка. Мин буолланы этэрбэһинэ сылдьабын, таҥаспын уларытан бөххө быраҕан истим уонна барытын кэтэн истим. Аты хоско тахаммын. Сөп дьэ толуон биэрдилэр. Оччоҕо ити билиҥҥи алмаас эргиэн баан диэн ба турар дии кирэпкэ. Онно Тараайа чайная диэн остолобуой баар эбит. Онно аһаталлар эбит. Дьэ, толуон биэрбит онно аһаатым бараммын, үчүгэйэ диибин диэн, тыа аһын курдук биһи оччолорго итинник миини, инник килиэби билбэт этибит. Дьэ, дьэ аһаан сиэн, дьэ, дуоһуйаммын, аны туран уопсайы буоллаҕына уһуох кинилэргэ уопсайдара уһуох этэ. Иннинэ Маяковскай уулуссаҕа биир оҕонньордоох эмээхиҥҥэ үс уолу олордулар, куортамнааннар. Онно ол төлөбүрэ диэн уу таскыды, оччолорго уу суох Дьокуускайга. Буочуканан аҕаланнар куттараллар, атыылаһан аҕалан. Ол курдук дьэ олорон үөрэнэн биир сылы бүтэр биир сыл үөрэммитим. Итиннэ дьиэ тутулла турар буолан күнүскү өттүгэр кэлэн үлэлиибит. Бөх саахтаһабыт, ону-маны таскайдаталлар. Онтон туран үөрэнэн сирбит буоллаҕына лесной лесной уулусса диэн баар Короленко. Короленко, не нет, Короленко уулусса. Короленко бастакы нүөмэригэр лесной техникум диэн баар этэ. Ол онно киэһэ өттүгэр үөрэнэбит. Иккиттэн киэһэ эбиэт Эбиэттээн баран онно барабыт. Онно үөрэнэн баран киэһэ дьэ ол Маяковскайга барабыт. Оччолорго автобус диэн суох, хатыы сылдьыбыт наар. Сити курдук биир сыл үөрэнэн, атын үөрэммитим уонна дьэ туохпут училищебыт дьэ дьиэтэ тутуллан бүтэн киирдибит. Аллараа өттүгэр биһи олоробут студеннар үөһэ буола үөрэнэбит. Биэс да алта да оһох баар этэ. Ол оһоҕу маһынан оттуллар. Ону дьуруһунайдан оттобут уонна чэйини оргутабыт. Ол курдук уу оргутан бэлэмниибит иһин онно дьуурхустубалыыбыт. Ол ордук иринэ биир сылы бүтэрээтин кытта уон аҕыһым буолан аалла. Иннигинэн миини армия дьыбарааллар. Балаҕан ыйыгар армия эттилэр. Ити Октябрьская уулуссаҕа билиҥҥи литературнай музей аттыгар турар военкомат баар этэ. Горвоенком. Онно түүн хоннордулар, сиргэ сыттыбыт, туох элбэх баҕа киһи. Нуучча саха буоламмыт уолаттар куораттан хомуллан кэлэммит. Етер сарсыарда алта чааска туруораннар Даркылаахха сатыы киллэрдилэр. Ол да киллэрэннэр түрүүҥҥэ аллара уоннар дьэ Ленэбитин Өксүөммүт Заярскайынан тиийэн Ангара өрүһү туорааммыт Иркутскай куоракка Красные казармы диэн Кыһыл хаһаармалар диэн туох корпус баар этэ. Оттон били саллааттар олорор дьиэлэрэ. Онно олохтоотулар. Биһиги бары мантан барбыттар тыыста бары туохха биир уруотаатыбас связь кэнигэр. Онон бары связист буолан хааллыбыт. Дьонно үөрэтэн бараннар молодой саллаат курсун бараммыт бүтэрэн дьиннээх служба бардыбыт. Мин буоллаҕына кыра үөрэхтээх сэттэ кылаас, аҕыс кылаас үөрэхтээх этим. Иннинэ үөрэхтээх курдук көстөммүн миигин тугунан оруотаа кыһыл туу муннугу оҥорор киэргэтэр гына ону киэргэтэ ону туохтуур гына анаатылар. Саллааттаан ону муну стройдаабаппын аалла мин. Хонтуораҕа үлэлии курдук үлэлээн күнү быһа онно сылдьабын. Ону оформи гынан. Ордук оччоттон культураҕа сыһыаннаах ордук үһүппүн. Дьэ туран, онто сотору буолан баран миигин даачаҕа таһаарда, командующай даачатыгар. Онно буоллаҕына связь коммутаторын олортулар немецкэй аппараты. Ону үөрэтэн бараммыт онно мин связист буоллум. Онно барыта тойоттор-хотуттар, генераллар олороллор эбит. Кинилэр начальник штаба округ олорор эбит. Малышев генерал-майор Уонна Болдин диэн округ, военный округ командующая генерал-полковник баар эбит. Дьэ курдук кинилэри обслуживайдаамын олордум. Сарсыарда бардылар, киэһэ кэллилэр, турдулар, бардылар, кэллилэр да барытын дакылааттаан иһэбит туохха ыстаапка. Оо, арай тураннар дьэ биирдэ хомуйан ыллылар барыбытын уонна Красноярскайга дьиэбит диэн буолла. Красноярскайга бар тиийдибит, стройдааһын буолла. Арҕааттан кэлбит табаарыстарбытын барытын айдьы барааллар. Арас көрбүппүт сахалар эрэ хаана хаалбыт. Сахалар уонна били мантыма бу нуучаларбыт. Олор онтубут секретнэй тутуу бара турар эбит Энисей үрдүгэр. Дьэ ол онно специально туспа халдаатыттан туспа дьиэҕэ биһиги олохтоотулар. Мин буоллаҕына полкаҕа писаринэн ананным. Композитор Степанов, билэргит Захар Степанов баарата оччолорго кини батальон писаринэн анна, Кычкин Кэбээйи уола бухгалтерынан ананна. Биир уолбут снабжение барда ас-таҕас дьайыытыгар ити курдук сахалары үрдээн үөрэх Манна бары техникумҥа үөрэммит оҕолор буолла. Үөрэнэ сылдьар оҕолор. Иннинэ бары ньуучулуу сирди билэбит курдук. Уонна тэһин кыраабатый курдукпут. Иннинэ биһиги барытын дьиэйдик аҕай оҕо сахалартан шахтаан үлээбиттэрэ. Дьэ онно үс сыл тоҕус сыллары служи гынан бараммыт, дьэ мин штаб үлэһитэ быһыытынан эрдэ кэллим. Ровно первого сентября манна Дьокуускай буллум. Арай эмиэ киирдим. Ханна барыахпыный? Первый курсу бүтэрэн бардаам дии. Культ просвете. Иннинэн иккис курска киирэргэ директорга киирдим. Арай директорым уларыйбыт, олох атын директор олорор эбит. Иван Иннокентьевич диэн. Михайлов диэн. Обком урукку идеология секретарь эбит. Дьэ курдук Киһим киирээпи кытта ыйытта арыгы иһээн да диир. Һоох диэтим. Чэ саллаат киһини интэринээккэ ылабыт, таһыннарабыт уоннаттан эмиэ уопсайбыт уопсай уо онон ыалга олордуохпут диэн дьэ курдук гынаммын икки сыл үөрэнним. Ол икки ардыгар комсомол секретаря буоллум. Дьэ курдук. активистааммын үөрэнэн бүтэрэн 56 сыллаахха бүтээппин кытта комиссия киллэрдилэр распределение. Онно мин распределение чилиэнэ буоллум. Иннинэн оҕолору туохтааҥҥын үлэлээммин чэ комсомол секретаря бастакынан эн эйиинэн ыыбыт ханна бараҕын диэтилэр. Чэ ханна ыытаргытынан диэн буолла. Миим буоллана оччолорго Саккырыыр оройуона диэн баарта билиҥҥитэ бытан эбээн бытантай. Вот онно культура отделениебит синин аныыбыт диэтилэр. Сөп чэ ханна да ыыттын да мин комсомолбун ону барабын диэн буолла. Онно тиийэммин үс сыл үлэлээтим. Онтон ийэм ыалдьаны төптөрү ыҥыттаран ыланнар туох туро дьиэппин иһиргэ мэ хааласка таххыбытын дойдубар онно миэстэ суох диэбиттэрэ. Инньэ гынаммын дойдубар тахсаммын аршиниса таххаммын ыйыталаһан арай туро дьиэппэҥҥэ кулууп сэбиэдиссэйэ миэстэтэ баар эбит туро дьиэппэҥҥэ. Онно биир сыл үлэлээтим. Атырдьа эмиэ тугу эбит Атырдьах ыйа эбит. Атырдьах ыйыгар Делияҕа киирдим. Биир сыл буола эһиилгитигэр туран аны культура бастакы сийиэһэ буолла. Биэн тоҕус сыллаахха. Культура сийиэһигэр миин делегатан таллылар. Онно туранна дьэ киирэммит сылдьан бараммытара миигин культура министиэристибэтин отдел начальнига тиэтэ эн үөрэнэ бар таах сылдьыма хаана дьиэ отто үөрэнэ сылдьыаххыный Ленинградка үс миэстэ кэллэ культура институтугар диэтэ сөп диэтим мин онтон тура ханна да барбатым экзамен туттарыытыгар киирдим инньэ инньэ гынан экзаменин туттаран Үһүө туттардыбыт, онтон Трохомсова путевката наада эбит. Онно Кылчыгын Егор Дмитриевичка киирдибит. Оччолорго Кылчыгын Егор Дмитриевич обком бастакы секретарь, комсомол киэнэ. Киирбиппитигэр киһибит туран этэр. Ну, бу уолаттар эһиги сыыһа баран эрэҕит. Культураҕа буолан промышленноска барын, специальность тылын диэтэ. Хуох, биһи үөрэнэн бүтэрбит дьоммут культпросвети Уонна оттон министерство, культура министерствотын направлениета баар, онон хайдах да бардахха табыллар диэн буолла. Киһибит саҕата олорбохтоом, чэ сөп диэн баран комсомольскай путевкын туттаттаам истэ. Сол курдук биһиги дьэ аны Ленинградка ыныр буоллубут. Үһүө буолан. Попова Герасим Васильевич диэн кыыһа Попова Любовь Герасимовна диэн уонна Дьяконов Николай Гаврил Николаевич диэн бу эмиэ норуот творчество директорын үлэлээбитэ. Вот. Дьэ, антах тиийэн бараммыт үөрэнэн оттон бүтэрэн кэлбиппит. Оччолорго туох диэн этэ библиотечный институт имени Крупская диэн этэ. Онтон сотору буолаат культура института диэн буолбута. Онон биһиги культура институтун дипломнаах кэлэммит кэлбиппит. Миигин буоллаҕына культура министрэ эттэчээн организатор тугун бүтэрбиккин, онон бараҥҥын культпросветучилище оскуола училище буола илик этэ. Бараҥҥын учуталлаа диэн буолла. Онтон Дьаакынабы буоллаҕына норуот творчество директорынан кини Попованы буоллаҕына эмиэ культпросвекка фортепиано учууталынан ыллылар. Сигирдик үһүөн үлэлээн киирэн бардыбыт. Мин алта сыл учууталлаатым. Онтон тураннар сотору буолан миигин министерство ыҥыраннар эттилэр. Чэ, сөп буолла, уопутурдум быһыылаах, аны директордаа диэтилэр. Аны тураммын Чэ, туохханна ыытаргытынан диэн буолла. Ону 10 сыл директорынан үлэлээтим. Ровно 10 сыл. Культпросвекка. Отдых. Онон культпросвекти элбэх оҕону мин 10 сыл устата элбэх оҕо үөрэммит хас эмэ сүүһүнэн оҕо олор билиҥҥи лити бааллар. Үксүлэрэ пенсия бардылар. Бары, бары үксүлэрэ бардылар. Аҕыйах киһи баар, төһөн үөрэнэн бүтэрбиттэр. Ити театрга Юного зрителя театрга Павловтар иккиэн үөрэммиттэрэ мин периодпар. Уонна Майа Кыталык Бааска Тарас Тарасович ким этэй күнү-дьылы Тускул. Сыбыйыл эти Тоҕуомун туоларбар туох суруйбут этэ, ахтыы. Өссө мин кини хочу билбэт көрбөт кэнники биллим ити. Чо курдук элбэхтэр эт. Билииннэ сорохтор үлэлии хамсыы сылдьаллар гынан аҕыйахтар. Ол курдук дьэ үлэлээн бараммын арай туран ол үлэлииртээҕи күһүн уоппуска эти кэлбиппин эмиэ ыҥырдылар. Министерство ыҥыран бараттылар. Доҕоттор бу дьэ билигин аны туох үйэтэ уже 80 сыллар буоллулар. Буолан эрэллэр. Оттон 79 сыл бүтүүтэ уже. Дьэ тураннар этилэр хаҥа тэрилтэ үөскүүр буолла. Норуот творчество дьиэтин оннугар атын тэрилтэ научно-методическай киин диэн тэриллэр буолла. Неужели буолла Республиканский дом народного творчества и культпросвет работы диэн. Дьону тэрилтэ директорынан кэл аны иин туох тиһаныгын диэтилэр. Уопутурдун сөптөөн дьэ үлэлээтин культураҕа Онон 16 сыл уже 16 сыл булуо да турук хотун үлэлээтээн онон уопуттааххын билэһэн көрөөн да кэлэҥҥин директордаа диэтилэр. Дьэ сөп диэн туох диэхпиний утарсыбапты үлэлиир үлэм буолла. Дьэ тии онно министерствоҕа үлэлээн ыллар миигин. Онно ити үөрэх тэрилтэлэрин дьаһайар инспектор баар этэ. Онно инспекторынан аам истилэр. Онно олороҥҥун итиннэ ити үйэлэн дьарыктаныма дьарыктаныахтара сыттар. Эн бу саҥа тэрилтэни тэрийэргэ ол дьыалынан дьарыктан. Дэлбин ол бу устааптарын, балаһыанньаларын, штатнай расписаниетын, симиэтэтин, үбүн-аһын уонна мин уураан таһааттарарга проегы суруйууга туох да баһаам элбэх кадры сүүмэрдээн иһин боппуруостарынан дьарыктан диэтилэр. Онон дьарыктаан баран дьарыктанным дьэ туран 79 сыллаах ити сэтинньи гете дуу этэньи иһирбит оҕуһу да хаһа дебите умнан истим. Дьэ Саммин ураа таҕыста. Бу саҥа тэрилтэ үөскээтэ диэн уонна министерствода миигин директорынан аан истилэр. Чо курдук 79 сылтан мин 88 сылга дылы ол научно-методическай киин директорын үлэлээн аастым. Оччолорго уларыйыы кэмэ этэ. Горбачев кэлбит кэмэ. Онон уларыйыы тэлэрийии буолбутунан сибээстээн дьэ саҥалыы өйүнэн-санаанан салаллан үлэлиэхтээхпит. Саҥа үлэ саҥа миэтэттэрин булан уруккунан буолбакка диэн. Онон миигин дьэ директорнаатылар уонна оттон ти кадрбы иһин булаталаата онтон мантан ити Толбоновалааҕы Баралаамама Толбонова ити Хон элбэхтэр иһиннэ. Уон уруккулартан үксүлэрэ хаалбыттара. Ол ити кэнниттэн элбэх киһини хаҥа киһи киирбит үлэҕэ. Дьэ үлэбит хамнаспыт тигинээн киирэн барда, хаҥалыы барыта хаҥа форманы думайдаан давай дьэ бу ордук төрүт культура сайдыытын сайыннарыахха диэн. Оччолорго туох да кистэлэ суох сэбиэскэй кэмҥэ норуот творчествота, норуот былыргы үгэһэ барыта хайта эрэ арыы намтаабыт кэм этэ. Партия ону соччу-бачча аахайбат курдук буолар этэ. Онон дьэ бу саха төрүт культуратын сайыннарыыга, ону тилиннэриигэ, саҕалыы сайыннарыыга үлэлэһин диэн буолла. Вот онно үлэлээн киирэн барда биһиги. Ити олоҥхону тилиннэрии, оһуохайы, хомуһу, ырыаны-тойугу, үҥкүүнү, музыка, саха музыкальнай инструменнэрин оҥорууну уонна эстрада, сахалыы эстрада ырыаларын ити сай үөскэтии эстрада, аны Сэмэнэп Сэмэнэп диэн Анатолий Николаевич үлэлээбитэ туох да үрдээх үчүгэйдик кини туһунан кинигэ таххан турар билэргэ буолуо. Оҕордук онон үлэлээн-хамсаан чэ эмиэ ол да буоллар биһиги критикалэнэн турар улаханнык. 16 сыллаах партия обкомун пленума буолбута. Ол пленумҥа биһигини үрдээн критикалээбиттэрэ Юрий Николаевич Прокопьев доклад оҥорбута уонна дьэ идеологическай вопроска кэлэн баран биһитини бу дьоннор былыргыны түөрэн эрэллэр диэн. Былыргы хаалынньан олох атын көрүҥнэрин Ону тилиннэри сатаан, ону күөрэтүү, ону тилиннэри сатаан, онон үлэлээһин сыыһа хайысханан интернациональнай патриотическай иитии вопростарынан мөлтөхтүк дьарыктанар буоллулар диэн критикалаан турар. Дьэ туран хасныгын мин ойон тиийдим. Оччо мин пленум чилиэнэ буолбата мин миин мунньахха ыҥырбаттар. Обкомҥа тиийдим, тиийэн бараммын идеологическай отделга пропаганда отделыгар дьэ тиийэммин Анатолий Афанасьевич Поповтааха тиийдим. Дьэ тиийбиппэр дьонум ыйыталаһабын, «Дахайтаай бу тугуй?» Ата биһи норуот, саха норуотун төрүт культуратын сайыннарыыга үлэлэһэ олоробут диибин. Ону тураттылар. Эн партия обкуон пленумун уураан ревизиялыы кэллин дуо диэтилэр. Суох да оннук, оннук санаа суох бил. Диэн баран бүттэ онон хаҥалбатылар тугу даҕаны тахамрааллар. Ол да буолла биир салгыы үлэлии турбуппут. Кэлин наоборот, ол пропагандан диэлэ салалтатынан кини көмөтүнэн Солнечный Анатолий Афанасьевич Попов наһаа көмөлөспүтэ. Ордук кини көмөтүнэн дьэ кини туо ылсан мин кинини кытта олох почти табаарыстыы буолан хаалбыппыт. Ини үрдээчүгэйдик ылы кэллэм аайы куруук поддержкалыыр этэ. Ини гынаммыт аан бастаан дьэ биһиги 1900 88 сыллаах эти хомуска Всероссийскай конференция ыытан турабыт. Хомуһу тилиннэрээри. Олоҥхо аан бастаан 1982 сыллаахха республиканскай конкурсу ыытан турабыт. Ити мээнэ буолбатах, ити барыта обком көмөтүнэн кини поддержкатынан буолар этэ. Оччолорго мээнэ ыллын да бэйэн барбаккын. Ол курдук. Ону уонна ону таһынан 87 сыллаахха аан бастаан оччолорго саха самодеятельность, художественная самодеятельность диэн омук сирэ тахса илик. 87 сыллаахха дьэ биһиги обком көҥүлүнэн улаханнык дьэ туруорсан тураммыт баран тураллар. Толбуона Надежда Семеновна салайааччылаах олоҥхоһуттар хомуска оонньооччулар, ырыаһыттар, тойуксуттар баран тураллар. Бараннар 5-6 государство Европаны кэрийбиттэрэ, туох да сүрдээх ситиһиилээхтик кэлэн сити кэлбиттэрэ. Онно ити Иван Егорович хомус Уйбаан бассаһдьыбыта киһи билэринэн уонна буоллаҕына Чэтини киһи билэр умнатылаан истим. Ол курдук онон сүрдээх ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Чабырҕахсыттар бааллар этэ дии. А? Чабырҕахсыттар бааллар этэ. Баар буолу бары бары туохтан бары бааллар этэ. Олор эмиэ барыһын Ол курдук онон сүрдээх ситиһиилээхтик кыттан кэлбиттэрэ. Иннинаммыт өссө санаабыт тоҕуллан өссө үлэлээн киирэн барбыппыт. Иннинаммыт оһуокайы буоллаҕына манна биһиги аан бастаан эмиэ тэрийэн ыытар болуоссакка Аршинисы болуоссатыгар, Ленин площадыгар ону түүн кэлэннэр милициялар үүртэлииллэр этэ. Куорат тугун беспокойнаат покойун утуйу диэн хынньалаҕын диэннэр үүрэллэр. Өссө биирдэ уунан ыстаран тураллар. Дьэ туран вот сити курдук уонна олоҥхо буоллаҕына Чурапчыга эмиэ биир 60 сыллаахха сүрдээх улахан киэҥ ыҥырыылаах олоҥхоҕо анааммыт туох семинар ыытан турабыт. Онно учуонайдар улаханнык кыттыбыттара. Дмитриев, Емельянов уонна билиҥҥи ити Василий Васильевич ким этэй? Илларионов буолан дьэ оччолорго Илларионов эдэр, эдэр этэ. Ол да бары кыттаннар уонна олоҥхо особенности күннүк урастырып кыттыы элбэхтик. Емельянов Николай Васильевич сити курдук туох да үрдээн интириэһиргииллэр этэ. Оннооро суорун омоллоон интириэһиргээн киириэ дьибитэ биһиэхэ норуот туорсатын дьиэтигэр киирэн планеркабытын хонтуруоллаан тахабыта. Бу дьоннор тугу кэпсэтэллэр эбит, норуот туорсатын сайдыытыгар тугу кэпсэтэллэр эбит диэн сыаллаах-соруктаах ана миигин кытта элбэхтик өр кэпсэтэн турабыт. Уонна уугар тиийэн этэн турар. О да бу киһини да доҕор. Барыта красавицалар мунньар эбиккин диэбитэ. Бүтэр бүтэһигэр сүрдээх дьиибэлээх көр күлүү үрдээх күлүүлээннээх оҕонньор этэ. Суурай Маллаан. Кэнники үрдээн эмиэ үлэлэһэр буолбут бииргэ. Уонна да күннү уурастыыра үрдээн көмөлөспүтэ. Олоҥхо боппуруоса ордук чорботон турар. Дьэ туран оһуокайы буоллаҕына оһуокай Уйбаан диэн билэрги буолуо. Ол манна ута хайдар ылсан биһигиттэ үлэлэһиэх курдук этэ, ону аккаастаммыппыт кэлин сүгүн үлэлэппэт киһини. Ола бугатын кэлэн кини наай, кини айдаана, кини бравле, кини атын үлэ хуох курдук как будто. Онон дьэ кинигэ аккаастанарга диэн буолла. Иннигин ыҥыран ылан Волосиков Василий Афанасьевич мин үһүө буоламмыт кэпсэттибит, киһибит чөһүргэммитэ быһыылаата. Аны дьэ туран кинини атын киһини буларга диэн буолла. Иннигинэн Алексеев диэн Сунтаар киһити баата олоҥхоһут Ээ, оһуокайдьыт. Ол горосполком солбуйааччы председателэ буолбута. Уруккута спорт председателэ этэ. Дьэ туран кинигэ киирэммит дьэ Толбонова мин өссө ким эрэ буоламмыт бараммыт мунньахтааммыт оһуокай общество тэрийэргэ диэн. Ол тэрийэргэ председателинэн Николай ким Николай Егорович Петрову талбыт. Аан бастакы оһуокай общество председателэ Петров. Онтон саҕаламмыта. Онтон диэти Сремятников билигин ити ким? Билигин ким этэй? Ким билин? Журович? Данилов? Данилов. Вот. Хидигирдик дьиэтэ оһуоку обществе билиҥҥэ дылы үрдэ улаханнык сайдан үлэлии турар. Туохут олоҥхо буоллаҕына билин аан дойду сидиэбиринэн ааттаммыта хомускут Гиннес музык тугар киирбитэ. Мин туран диэн ол курдук сүрэлээх хамсаан мероприятие оны ыытан кэнники мин уурайбытым. Министерство ыланнар миигин пенсия бардаан. А он аҕыс сыллаах пенсия барааллым. Онтон ону министерство ылан үлэлэттилэр. Онно үлэлээттилэр начальник туох снабжение гини ол бу туох боппуруоһа барыта тиэхи материальный ресурс боппуруоһун бары туохтарын үлэлээбитим начальник отдела диэн үлэлиирдахпына Барыһап диэн кэллэ хаҥа министринэн кэнники дьол кэлбитир мин үлэлиирдиэхпинэ кини барыта эдэр дьонумун мин пенсионер буоллаан. Инньэ миигин чах ууратар хайдар ханаалаата. Ол иһин Николаев профсоюз, культура профсоюза Николаев ким этэ ол? Данил Иванович. Иванович. Данил. Данил Иванович ыҥыран ылла. Э кэл дор биһиэ үлэлээди. Бардым мин. Бараммын онно инспекторынан үлэлээтим. Оротдел инспекторынан. Ол бараана сити мунньахтары, конференциялары туох баар дьыаланы куоланы барытын дьаһайар, имийэр. Ол үс сыл үлэлээтим. Ол оһыттахпына Уткин Ксенофонт Дмитриевич тиийэн кэллэ. Уткин Ксенофонт Дмитриевич тиийэн кэлэн дьэ миигин туохтаата. Бу хомус музейа тэрилиннэ. Онон давайте Кэлэҥҥин сол миэхэ үлэлээ холбуйааччынан диэн. Манна ута буолбатыбыт. Данилым да буолбата, мин да буолбатым быһыылаах. Онтон иккиһин кэллэ, эмиэ туора буолла, үсүһүн кэллэ бу сатанан. Туох да үрдэн астыырына киһитэ. Уткин Ксенофонт Дмитриевич. Дьэ кэлэн дьэ дьэ барда. Хайыахпын бардаан, Брамон 16 сыл солбуйааччы директориннээтэ. Үс, үс директорга. Онон хомус ити барбыт улахан бэрээтилэргэ үрдээхтик кыттыспытым, үлэлээбитим. Уонна оттон биири этиэххэ наада хомускут биллэр аан дойду таҕыста туспа тэрилтэ буолла, музей буолла. Кини аан дойду биллэн билигин оттон быһа ааспат буола омук дьонноро инньэ гынан норуот творчествотыгар туох хас наһаа өрүллээбитим хэттуон тоҕустан 88 сылга дылы норуот творчествотыгар итиһин балай да буолта буолуо уопсайынан культура эйгэтигэр биэһэн икки үлэлээтим барыта уону халары үлэлээбитим Инэн рядовойга ол туохха Торо Дьөппөҥҥө биир сыл кулууп сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит уонна суох. Норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлээбит кэмҥэр норуот айымньытын дьиэтигэр үлэлээбит кэмҥэр бииргэ үлэлээбит дьонноруҥ тустарынан кэпсээрэ. Ити Ядреев иһин туһунан. Дьэ. Владимир Романович. Оттон мин кэлэрбэр Владимир Иванович директор этэ. Онтон кини улаханнык кини туохтаабатаҕа дьэ наһаа уонна истини ылыммыта атын улаханнык хайдара сиэм түспэтэҕэ. Буоларын курдук буулуохтааҕын курдук хайтаара саҥа үйэ быһыытынан вот да онон Ядреев диэн үлэһит буола киһи этэ дьигинэн үрдээн дьону-сэргэни кытта үлэлиирин үрдээн үчүгэй үчүгэйдик үлэлээбитэ. Анатолий Николаевич был ол ити компо самодеятельнай композитордары кытта үлэлээбитэ самодеятельнай композитордар диэн ити биһиги идиэйэбит. Иһи олохтообут идея. Оннук аат ылбыттара. Так, уонна буоллаҕына Толбона Надежда Семеновна эмиэ үрдээх үлэһит, тэрээһиннээх ордук итини таһынан оттон үлэлээбиттэр урукку үлэһиттэртэн киһи кими ахтыахха сөбүй уонна ким Тамара Егоровна Слепцова кини культура тыат кулууптарын дьэ салайыы үлэлэспитэ Ону оҕону кытта үлэлээн туспа киһи ити билигин туохха үлэлии сылдьар Высшая школа музыка ректорынан үлэлиир ким этэй? Зайкова. Зайкова. Надежда Михайловна. Вот кини бэрт сүрдээх үчүгэй үлэлэспитэ. Ордук. Юргина үлэлээбитэ дии. А? Юргина. Юргина. Мин кэннибиттэн буолуо. Мин кэннибиттэн мин кэннибиттэн директорынан хон хаалбыта. Уонна ол хон кэнниттэн Надежда Семеновна ол кэнниттэн диэти норуот творчествота суох буолбута. Ото биһиэнэ биһи тэрилтэ суох буолан Республиканский дом народного творчества буолан хаалбыта. Дьол кэнниттэн өссө уларыйбыта туора диэн. Ити Кулаковскай аатынан туох дворецка эмиэ туспа уһун бай ааттаах. Онтон биһиги буоллугут. Ити курдук норуот творчествотын урукку тэрилтэтэ хос-хос ааты уларыйан элбэхтик үлэлээн ааспыта. Онон бурдук диэн түмүктүөхпүн баҕарабын мин. Билигин саха норуотун төрүт культурата үрдээн сайынна. Аан дойду таҕыста, аан дойду билинэр буолла. Россия эрэ буолбакка, аан дойду билинэр буолла. Онон биһиги ханнык баарар омук дойду билигин саха сирин культуратын сайдыытынан, кини төрүт культуратын сайдыы онон билэр. Прежде всего, эн ынаҕын үүтэ төһөнү ыабыккынан, эн эти төһөнү оҥорбуккунан онон сыаналаабаттар. Билигин Уопсайынан, норуот сайдыыта культура буолар. Онон норуоту культура сайдыытынан быһаараллар. Үөрэҕинэн, культура сайдыытынан ордук. Билигин дьэ бу билигин түһэмэ Олоҥхо театра диэн, Хомус музейа диэн, ону таһынан бу норуот творчествота отдел туспа эмиэ тэрилтэ үөскээтэ. Иннигинэн сүрдээх киэҥник далааһыннаахтык саха норуотун төрүт культурата сайдан сайда турар диэххэ наада сылтан сыл ахсын. Уонна бүтэһигэр мин бэйэм биэн икки сыл устата үлэлээбиппин түмэммин хоһоон суруйбутум. Ону ааҕан биэриэхпин баҕарабын. Культураҕа анаммыт олох Соторутааҕыта курдук ахтан-санаан ааһабын, культура эйгэтигэр үлэлээн ааспыт кэммин, кэлин өйдөөн көрбүтүм хайыы-үйэ хас эмэ уонунан сыл элэстэнэн ааспытын, үлэлиирим устата үөһэ-аллара түһүүнү, үөрүүнү-хомолтону билэн-көрөн аастаҕым. Ону ол диэбэккэ, культураҕа аналы, сокуон курдук ылынан, кэпсэнэри билбэккэ үлэлээн-хамсаан аастаҕым. Культурабыт үлэтэ дьону кытта алтыһыы, Культурабыт эйгэтэ ыччаты кэрэҕэ уһуйуу, талааннары сайыннарыы, төрүт саха үгэһин түстүү сүдү күүс. Өбүгэ сахаттан үйэлэри үйэлэри уҥуордаан, олоҥхобут күн бүгүн аар-саарга аатырда, киһи аймах ситиһиитин чыпчаалынан ааттанна. Эллэ эбит саҕаттан этиллибит эһиэкэй Өлүөнэ эбэбит үрдүнэн эҥсиллэ иһиллэр. Омоҕой баас аҕата оһуокайдыыр оонньуубут Туймаада хочотун үс хатыҥ туонатыгар чугдаара дуорайар. Оһуокайбыт биһиэнэ Гиннес кинигэтигэр киирэн көмүс буукубанан суруллан омук дьонун сэр сөхтөрдө. Болгуо тимиртэн уһаарыллан уоспут хомус музыката хому... Хомуспут хомоҕой музыката хомуһуннаах хомуспут аан дойдуга таҕыста, Гиннес кинигэтигэр киирдэ. Куосумас куйаарыттан дьүрүһүйэр музыката саха кутун тутта. Сахалыы ырыабыт тойукпут өбүгэбит үҥкүүтэ-битиитэ уус-уран оҥоһук сиэдэрэйэ омук дьонун биһирэбилин ылыан ыллаҕа. Сахабыт төрүт культурата саҥалыы тилиннэр ханнык диэн ааспыт үйэ 10 сылларыгар миэтэт киин тэриллэн кыым сахпыта, олук уурбута, саха төрүт культурата күн бүгүн сайдар суорун тобулла. Биээн икки сыл культура эйгэтигэр үлүһүйэ үлэлээн, кыттыгастаах курдук сананан, онон киэн туттабын. Олоҥхо дойдутун эдэр көлүөнэ ыччата өбүгэлэрбит үтүө үгэстэрин, инники сайдар кэскилин түстүөҕэ диэн барҕа санаабын тиэрдэбин, кэс тылбын этэбин. Махтал. Били Үөһээ Бүлүүгэ саха национальнай инструменнэрин оҥорор сыах тэриллибитэ. Билэбит, Слепцов Сэмиэнэбит Ону кытта мен хаста да командировка хайты элбэхтик үлэлэспиппит. Кини музыкатын биһи аты аан манна кульпросекке мин атыыласпытым. Инструменнэрин? Инструменнэрин. Ол кэнтэн тарханан биһи буоллаҕына народ творчествота куруутун атыылаһар этибит. 25 тыһыынча сылга көрүллэр этэ. Аччы. Уонна куруук кини биһиэ кэлэн кыдьар буолар этэ, куруук сүбэлэһэн амалаһан командировкаҕа барар этэ. Орто Азия ити хому инструменнэри оҥорууну көрө-истэ опыт атастаһа. Онон ити сүрдээх наадалаах тэрилтэ. Онтон диэти атыттар үөскээбиттэрэ. Горнай. Ону бастакы төрүттээччилэр оҥорооччуларыттан сүбэл-ама буолааччылар эһиги тэрилтэ буоллаа дии. Биһиги буо буоллаҕа. Онон хайаан даҕаны ханны баарар бу ити ити төрүт культура сайдыытыгар кэпсэтии-ипсэтии буоллана төрдүн саҕалаабы кыым сахпыт, олук уурбут тэрилтэнэн научнай медицинскэй киин буолар. Ону твердо өйдүөхтэрин наада. Оттон бииргэ үлэлээбит дьоннорун холобура бу кимиҥин диэн баар дии. Иванова Альбина Герасимовна диэн. Ити Баар. Тугу үлэлээбитэ Альбина Герасимовна? Альбина Герасимовна бэрэ кини. Кини туох боппу үлэлээтэ. Бу оннук аасыппыт. Мэрина Анна Тимофеевна диэн эйиэхэ Мэрина Анна Тимофеевна диэн Ол үлэлээбэтэ кини министерствоҕа материальное снабжениенин дьарыктаммыта. Онтон Аграфена Дмитриевна Макарова Макарова дьэ наглядная агитациянан дьарыктаммыта. Онтон туохха барбыта? Культпросвекка. Кини үрдээн миин поддержкалаабыта кэлин культпросвекка баран наар бии ыҥырар этэ. Сүбэлэһэр хайыр этэ. Оннотон биһини туохтары бу культпросвекка үлэлээбиттэри ветераннары сыл аайы көрсөр этэ. Кыыс оҕото оччолорго бастаа. Алдьархай буолла. Билэн. Кыыс оҕото. Ото бу Сабуров диэн кимий? Сабуров диэн. Эйэлэлээбит да? Өлүлээн. Ээ. Ити бил... Владимир диэн. А? А, билин. А, билиин олох билбэп билбэппэ ханнадын. Ким да билбэт хайа. Тугу үлэлээбитэ эйиэхэ? Биһиэхэ ити научнай үлэни үлэни туох дьаһайарга. Оттон бу мүкүрдээни Уоппуту күнү. Лаврентий диэн Ээ, үлэлээн буола тата. Ааматы үҥкүүнү тэрийиигэ командировка бөҕө сылдьан саха үҥкүүтүн туруорууга ансаамбылы тэрийиигэ кини дьиэтэ өҥөтө буолла барыта. Ол туһунан кыратык кэпсии түһэҕин да чоонно Мүкүрдээнэп туһунан. Мүкүрдээнэп Үрдэ уопуттаах иһит үҥкүүгэ онньуна сахалыы үҥкүүнү билээччи-көрөөччү кини. Кини подсказка, кини сүбэлээн-амалаан командировкаҕа үксүн сылдьан ансаамбылы тэрийсэн, тэрийсиигэ, үлэлэһэн тэрээһиҥҥэ барытыгар кини сылдьыбыта. Ордук онон кини ити саха үҥкүүтэ сайдыытыгар самодеятельнай саха үҥкүүтэ сайдыытыгар улахан үмүтүөлээх өҥөлөөх киһи. Афанасьев диэн баар дии. Итиннэ кэлээнэ агитация. Туох баар барытын агит бригадаларга туох элбэх народнай тугу нэргэлээнэ агитация кииргитин ону дьарыктаммыта. Ону батын чирчүөһүн иҥинин барытын обкомнорго туттарар иҥириэтибит. Кинилэр көрөллөр истэллэр этэ. Онон эһидда уон эти хомус эмблемэтин аан дойду эмблемэлээхтэр да билигин ону кини оҥорбута. Ол билиҥҥи действуйдуу билинэллэр аан дойду билиннэ. Ол эмблемэни кини оҥорбут эмблемэтэ этии. Международный центр хомусно-варганной музыки диэн. Николаева Клара. А, Николаева Клара кини буоллаан бэтугунан дьарыктанныта оҕолоо. Кини үксүн чэ эмиэ культура ити туох кулууптар боппуруостар централизованнай систиэмэлэр тэрийии бу үөскээбитэ. Методическай кииннэр диэн спортивный сыан сыан араана чэ итинник боппуруостарынан дьарыктаналлар этэ. Быйыл өрөспүүбүлүкэбит үөскээбитэ 100 сылын туолла сүүнүн улахан юбилейдээх даата ону кытта тэҥҥэ урут үлэлээн ааспыт норуот айымньытын дьиэтэ 85 сылын туолла. Онон сибээстээн бүгүн мин бары культура эйгэтин үлэһиттэрин, ордук норуот творчествотын, норуот дьиэтин, творчество дьиэтин үлэһиттэрин ис сүрэхтэн долгуйан турабын, үөрэн-көтөн туран истиҥник эҕэрдэлиибин уонна кинилэр таһаарыылаах үлэлэригэр үчүгэй ситиһиини үрдүктэн үрдүк дабааннар дабайан саха норуотун төрүт культура инники сайдыытыгар өссө даҕаны сүдү кылааты киллэриэхтэрэ диэн эрэнэбин, махтанабын, баҕарабын уонна эрэнэбин.